Nagtitinulong dagiti kamang ti Barlig Municipal Police Station, 2nd Platoon, ti 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company, kan dagiti kamang ti LGU, iti paningsangkat iti rescue operation para iti may sa residente anat nag iti rangkis sa J. Barlig. Dagos na nga insardeng ti tree planting activity iti Sitio Cabawa, ken tinurong ti lugar ti biktima iti Barangay Lias, Kanuran, Barlig, nupay adayo ti nasawa lugar. Sadyay, naranandamten nagiti kakadwada a pulis ken nagiti residente nga imuna ang nakadanon iti lugar, gapumuten iti fotad at tradisyonal a panangawag iti komunidad tapno tumulong iti panawon ti emerhensya. Apag sampet da, nagbibinadang da iti panangbagkat iti biktima, nagsagrap iti dakkel a parikot iti likodan da itoy, kan impanda iti Kasetgan, Barlig District Hospital. Sakbay nga inyalis da iti Bontoc General Hospital para iti kasapulan a medikal nga atensyon. Pudno unay nga wan ka pa, listarag sa kamarikna, iti pangipaay iti serbisyo komunidad.